Vuelve a poner silicona en el último pétalo. Pegar donde se cerró el primer pétalo. Hola, hoy vamos a crear esta linda gladiola de cinta satinada, hecha con una técnica muy fácil que te encantará. Vamos con los materiales. Cinta satinada lila, cinta satinada verde, alambre delgado, encendedor, tijera, aplicador de silicona, paliglobo, cinta floral. Toma la cinta más pequeña, dobla en dos. Cortar de esta manera. Terminar en punta. Sellar el borde con el fuego. Hacer 4 pellizcos. En total son 3 pétalos. Lo mismo hacer con la otra medida de cinta lila. En total son 3 pétalos. Toma la cinta verde, doblar en 2. Cortar con la forma de una hojita. Sellar el borde con el fuego. En total son 3 sépalos. Con el sobrante de la cinta lila, obtener el borde grueso. Esos servirán de pistilos. Pasar el calor del fuego para ondular la punta. En total son 3 pistilos. Toma un pétalo, aplica silicona en un lado. Pega otro pétalo encima. Aplica silicona. Pega el tercer pétalo encima. Vuelve a poner silicona en el último pétalo y únelo con el primero. Toma los pistilos. Únelos con el calor del fuego. Pegar en el alambre. Introduce el alambre en los 3 pétalos. Toma un pétalo del segundo grupo. Aplica silicona. Pegar en medio de 2 pétalos por detrás. Toma el pétalo 2. Aplica silicona. Pegar en medio de 2 pétalos por detrás. Toma el tercer pétalo, aplica silicona. Pegar en medio de 2 pétalos por detrás. Toma un sépalo, aplica silicona por su lado opaco. Pegar por debajo de la flor. Repite lo mismo con el resto de sépalos. Agregar la cinta floral al alambre. Así queda la flor. En total son 8 flores.
Doblar un papel delgado. Enrollar en el alambre. Pegar 4 sépalos a su alrededor. La parte satinada va por fuera. Sellar y dar forma con el calor del fuego. Forrar el alambre con cinta floral. En total son 3 capullos. Toma un pétalo. Aplica silicona. Enrollar en el alambre. Agregar 2 sépalos con la parte satinada hacia afuera. Agregar la cinta floral en el alambre. En total son 2 brotes. Toma un pétalo. Aplica silicona. Enrollar en el alambre. Toma otro pétalo. Pegar donde se cerró el primer pétalo. Agregar 2 sépalos con la parte satinada hacia afuera. Agregar la cinta floral en el alambre. En total son 2 brotes. Toma un pétalo. Aplica silicona. Enrollar en el alambre.
Toma otro pétalo. Pegar donde se cerró el primer pétalo. Toma el tercer pétalo. Pegar frente al pétalo anterior. Agrega 2 sépalos con la parte satinada hacia afuera. Agregar la cinta floral en el alambre. En total son 2 brotes. Toma el paliglobo. Coloca la cinta floral. Agregar los capullos a medida que se forra el paliglobo. Te ayudas de la silicona para que no se mueva. Continúa agregando los capullos de un pétalo. Luego sigue los capullos de 2 pétalos. Después los capullos de 3 pétalos. Y finalmente las flores abiertas.
Así queda la gladiola lila. La gladiola amarilla y la gladiola rosada. ¿Cuál te gusta más? Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.